¿Qué? No, claro que no, no puedes pasar. A ver, 30 segundos tarde. ¿Tú crees que en la universidad puedes estar haciendo este tipo de cosas? ¿Qué crees que pasaría si es que llegas así de tarde a la universidad? Pues claro que no, el catedrático no te dejaría pasar, ¿eh? ¿Tú qué crees que pasaría si en la vida misma eres así de impuntual e irreverente como lo eres ahora mismo, ¿eh? Imagínate que tu abuela le queda 1 minuto de vida y llegaste 2 minutos tarde. Ya no la volverías a ver jamás. Así de importante es la puntualidad. Te quedas afuera y no te voy a recibir tus tareas, lo siento mucho. Buenas noches, jovenazo. Pues si ya nomás quedan 5 minutos de clase, ¿eh? ¿Qué pasó? ¿Te quedaste con el pedorro para arriba o qué? Pásale, ándale. ¿Cómo no? Déjame, te pongo tu asistencia. ¿Cuáles son tus apellidos? La actividad. Ya se las califiqué a tus compañeros, pero no te apures, mañana me la entregas, ¿ok? No pasa nada.